Ja, hallo. Ja, Robin. Oh Junge. Oh, zieht da, dann geht er wieder. Tere! Tere, tere! Lähme edasi, ma ütlen teile maja. Mis asja? Noh, ei siimene viga ehitus. Iga! Väga hea, väga uus! Noh, mis peldiks see siin on? Ei, see pole peldiks, see on kõik peldik, kui me veel jõuame. Aga siin ei ole nagu võimalik elada. Väga hästi on, teeme 600 eurot kuus ja siis vesielektri kõik on olemas poolda lähedal. Nii palju, 6 sotti, no ma pean natuke mõtlema. Ära mõtle, mõtle, ma aitan sinu aja nii kaua edasi. Okei. Ja tervist! Tervist! Oleg! Aave! Ivar! Kas keegi on siia kolinud? Jaa, tema kolis sisse täna. Ma olen otsustanud. Oleks küll otsustanud, 600 eurot kuus ja kõik on jumal okei. Kus sa võtti, kuule mees siin röövimine? Ei ole röövimine, oh, sina on leit ära sega vahel ja mine minema. Okei, tavai! Okei, head aega! Midagi, siin pole elektri, piistlikud, ei iste koht, ei midagi. Jah, ma võin kõik see ära tuua, aga siis ma tahan sellest 8 sotti 6 sotti. Enne kuulmata, enne oli 6 sotti. No aga see kõik läheb maksma, ma pean sa kõik see ära tuua, ma liimelt see läheb 8 sotti peale. Olgu, jääb 8 sotti. Dokumentid ära. Olgu. Peep, tule siia! Nuksega näel mingi jama! Ei no kurrad! Võta! Te lahti siis uks! Kui vastakas on? Aga no vahet ei ole, täidid need kunagi kodus ise ära, ma tulen järgi endale! No okei! Kurrad, paperid! Aa, kurrad! Aa! Mu paperid! Kurrad, Ivar! Kurrad, Ivar! Pole 3 päeva juba toonud mul telekat! Ei tii! Kurrad, kus nad asjad on juba? Ivar, kus ma asjad on? Pole 3 päeva kui telekad, ei tiivad, tule kirgeda, torm jooksud telekas. Ma toon sulle selle teleka, 3 tundi on aega, ma toon kõige kohal. Thank you.
Mida? Oot, nüüd lukse lahti. Jälle uksega on mingi jama. Mis see on, mis olgu ei vaer? Selle hakka paneme. Siia. Palun! Mis juhtmed on? Mis juhtmed? Et ma saaksin telekat vaadata. Sa ütlesid, et sa tahad telekat, mitte töötavad telekat. Mida ma sellega muidu teen, kui see ei tööta? Mina ei tea. Anna 200 juurde, saad endale juhtmed, et saada töötava teleka. Siin on üür ja pluss sul telekran. Kõlbab. Jälle uksega mingi jama. Sa laamed on majaga. See on minu maa ja sina ülin. Kus see nüüd käib? Siia kus peab nii. Läks vist. No, panna teine. Palun väga, töötame teek, kus juhtida kõik on olemas. No kus pilt on? Sedaks on voolvaja mees. Aga sa ütlesid, et elekter on sees. Ma ütlesin, et elektripistikud on sees, aga selleks, et sinna elekter ka sisse läheb, ta on soita juurde saada. See soita on liiga palju. Eks seda elektrit tuleb siia kõike tuua ja see on kõik töö, milles mina tahan raha saada. Näe, etab. Sobib. Oota, ma kohe tulen. Okei. Kuule, kas pilt tuli ette? Jaa. Väga hea, ma lähen nüüd. No davai, Ivar. No davai. Jaa, oleks küll hea. Ma olen 10 aastat mehaanik olnud. Kas ma aitan? Tega vaati lähti. Nii. Jah, see on korras. Jah, korras. Jah. Nüüd auto töötab. Töötab või? Jaa. Aga see on maksma 1000 eurot. 1000 eurot? Jah. Ei no, võta, mul on väga kiire. Peep, kus sa oled? Peep! Peep! Mis sa siin teinud oled, Peep? Kus su põrand on? Kus mu laud põrand kadus? Peep! Peep! Peep, kus sa oled?